Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Lakhain korpho nilip MSC constituency parlo choki hola pen borpung tarapung atowar chekbari ar leng along langroi along kalwar langpon rai ajoini kacheleng atum kisung ke phonang nilip constituency ke parlo choki hola pen borpung tarapung atowar chek ar leng pu along langroi ke dokok ajoini kalwar langpon railo laso aning ve mate jakhong poni phai ingkora ke thom ajo arve ki jangke the parpek ajoini kalwar anta langki pon plane ajoini gari motor kacheleng ke aphit alamlo bike lapen akeng pen kedam ke wangta siksak pik khangjanglo laso atowar kedam tang ahun inglong ahawar ke do aratatum aphan matha ponsi MLA Dr. Numol Mumin lapen nilip MSC Povitro rongpiatum ahin pen langroi along kalwar selam pilo laso pen aphike lapuson si kaita cheleng bomlu bonta non malam langthak inglong amang anat pen arve ke jangwer ajoini lang ke thiben kai ke kacheleng atowar hengno lablo lasila so atowar aphan non prabjen pen nang selam pivek tha pusi rat atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan choning report atowar panungwe si date 23 anungwe arve themat langit the amat si nitum lada nitum bolanso borpung ke helada tuar awe pinglo kalbar long ni long thom kalbar pon dedlo anke nombang ke nitum rat hoipen ke kabonai ba sabat digdar ke digdar mane digdar piglo non bait anta ke hilaji song kronglo lasi pini nitum ba jasme pet nine tum phan news live tum phan ke hambang elahlo nitum council long ke the din tum lapen itum jasme pet itum sar toliram dong ha setame lapen itum bogajan LC Dr. Numol Mumin lapen ke itum lada nilip constituency Povitro rumpi kahai itum an setame netum phan non tong se kopen dampar lapen GCP pira netum phan si laso tuar namonai pi serak nanji pusi nitum mahin na tupen si kecuning rilo nitum rat hoipen lapen neli non jasme pet ke neli party na tu setame local committee secretary general secretary sido lasi nitum sar phanta choronai momin sar phan setame kedam tang 2020 ningkang setame momin sar poisa nampilo itum MEC Povitro rumpita nampilo ke dampar JCP pon ma nge cek bari long bonai un anke bonai lo non seta mela sa tuar si dam bom lo dam long me sen lapen dam long pakap si dam long lo seta me panongwe 33 ani anongwe la sarwe ke the jo ini si tuar papang hopi lab lo lapen tuar aja ke dingke 5 kilometer bagela ke sop langlur bonai lab lo amasi nonge dam no dalo jo lasi nitum jakung rada jakum penge un edelo lasi naitum council ke cari tum aja kumpen pe lonte upai delo lasina tom phang ke choni ria lam theke la hello ante hala puna tho hawana thu ke do rong kan ji nitum bolanso area ke rong troxy do non jasa met ke Dipu rongali along jakhong ni phain kora nerkep arni all party hills leader conference mate APHL sia song asok abui kangrai pon jakhong ni phain kora nerkep arni Bharti Janata Party BJP ratcharia song atumpen dipu rongali along mai pedo ponsi all party hills leader conference mate thi hekpen APHL sia song lapen song be mate independent asong atum amithang mithang asong chi o ponsi BJP asong along Dr. Tuliram Ronghang athengnu bang pharo hinira ingkora pliso se abang phu bang phiatum BJP along jing bedun phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong news Singhason constituency ke parlo bolongko maji Rongnogar PS along all party hills leader conference mate thi hekpen APHL sia song atum isi kemesenji aphanpura jakhong ni phain kora nerkep arni women wings kesengpon labangso women wings kesengpon ahut central committee pen Rita Kram sapi lapen Rajenti mungatum chetong dunsi penang an inglong aso atum kereng nangji ma lapen inglong aso atum ko anaja kongdoma lahai hui alam sitame RD doklong pen thantekang si mesen pen bang somai pajut pon phuloni pen oro ningti gathar Karbi Anglong news Nijang Karbi Anglong Kheroni Kopilighat along jakhong ni phain kora troxy arni banghini abang phuatum drugs pen kaching nang
West KARBI ANGLONG Kheroni Police Station ke parlo raikom sai khiatum jakhongni phaing kora troxy arni drugs ke ne ponlong kaching nang lok abang phuatum aphan Rahul rong phar lapen sarkiri timung pusi tangthek pon alang litum ari deng along pen drugs 7.2 long pon lapen drugs injection hong thom mobile phone hum thom lapen bike i hum long pon si police atum chepari deng pon long lu pusi Kheroni Police Station raikom sai khiatum pen pherang ke thingno berta tangdak pon ফুলনি পেন অৰুণিং টেকাথৰ কাৰ্বি আংলং নিউজ এটা নেক্সাছ জড়িত হৈ আছে সেই নেক্সাছটো বহুত ইয়াৰে আমাৰ থলুৱা কেইজনমান ব্যক্তি জড়িত হৈছে আমি প্ৰায় 6 মাহ ধৰি মই মানে এইটো অলপ খবৰ লগাই আছিলোঁ এই নেক্সাছটো আপোনাৰ লংকা কাৰিখানাৰ পৰা আপোনাৰ ইফাললৈ জড়িত হৈ আছে গতিকে আজি আমি অলপ খবৰ পালোঁ খবৰ দিয়া অনুসৰি আমি তাত গ'লোঁ গৈ পেলাই আমি খেৰণী ঘাটৰ কাৰ্বি বজাৰ পিছফালে আমি দুজন ব্যক্তিক পালোঁ দুজন ব্যক্তিক তেওঁলোকে ড্ৰাগছ লৈ থকা অৱস্থাতে পাইছোঁ আমি তেওঁলোকৰ পজিশ্যনৰ পৰা আমি 7.16 গ্ৰাম উইথ কণ্টেইনাৰ সহ আমি ব্ৰাউন চুগাৰ হেৰি কৰিছোঁ জব্দ কৰিছোঁ মানে এইটো 6টা কণ্টেইনাৰ আছিলে খালী কণ্টেইনাৰ আমি 6টা পাইছোঁ আৰু ভৰ্তি কণ্টেইনাৰ 6টা এপ্ৰক্সিমেটলি 20,000 আৰু লোক জড়িত আছে নেকি আছে জড়িত আছে দুজনৰ নাম কি আছে এটাৰ নাম হৈছে ৰাহুল ৰংফা আৰু এটাৰ নাম চাৰিকিৰি টিমু লোকেল ল'ৰা হয় এইটো ৰাহুল ৰংফাটো হৈছে এইটো হেপিচুৱেল হয় সি আজি বহুত দিনৰ পৰাই চলাই আছিলে এই বিজনেছটো তাৰ এখন আপোনাৰ ফাষ্ট ফুডৰ দোকানো আছিলে সি 2টা কামো চলাই থাকে Badong pathua klamalong BJP a party atum EM Rina terang piaphan karchwa mai ke padupon Nijang KARBI ANGLONG hamren pen ka helo kilometer kret troxy bagdoji badong rong supi pathua klamalong puthot BJP a party amreng pen ke ong tung avot pen chepa hai bonsi non puthot EM ang hoi chepalong dun det pen pini ladak badong a PS along an nangka humri along langtuk thepi PS longle athan PS lapen ke badong PS la PS ke thom chingrum pen labang so amai pedoponlo Kedam tang ningkan po MSC khidet ahut sitami ke klem pon un e asondo olang ke charlia hin punot me lang punon abilang la sinon abang ki un an pen ki pachun ponjia phansi bor ipon poputa EM Rina terang pipen ningje pon la pen ison abang ki badong pen rong hang rong bongka cheleng atowar Mae longka preket he kidingatum alohia man pen kache tong dun labang so mai ing samjen pen pachun pon Hamren pen borson tiso KARBI ANGLONG News labang ke badong ladak pinila so amelong ache tong ke dak badong PS do lang tu PS do lapen long ling than PS ke thom ala ara chinil nil tum dak pini che tong lo lasi nili hin pen nili department pen un an ke nili bor I ponji ke damtang ningkan pho ke claim pon un e an comes da me nili puthot ka chi papleng ponji phan nili chu bor I ponji la so department pen ko PSI si ke deng mema nili department pen ang paranta ladak part of Rongpangbong part of Jirikindeng part of Habaipur la amreng homosti ang kang pian ke nili department na bahirean tame ladak kenang sodak dopirlang towar ben ki chenglok me lang kacharli awar salpen siga chelang awar size tame kadure thepik lasi labangke nili unan ke bor I ponji nili department ben bahirean ta nili department na mangke nili long koro truck stame nili homosti ben chenglok long koro truck pan stame nili ka pangri ponji pansi bor I ponji Jadi isi bang lahir lo jedon nang sonai dak badong PS atau kisung nai bang lahir lo hamre nai thitun jep kana bang ke la dak mane horong bong masih tampet mini pro Jer sebenarnya ada kilometer isi kelas so kilometer isi ini nona barikha ke siksak pek terap sing nang kok sen gravel stamina non barlak salah cedam cibangi pan lamcak pidi nang dicipikang lamcak pubang ke nili ke damtan kan pos same penangan atum political leader pan nang pabotna misido lamcak cicak po akam nang klaim kledek la se ke damtan kan pos tame nili pan nili